500 vazife. Ukraina Nazirler Kabineti 2019 senesine plannı tasdıqladı. O, memleket inkişafınıñ beş esas yönelişine ait, iqtisadiyat, telükesizlik, mudafaa, memleket idaresi ve yaşayış seviyesi islâatları. Ükümet tibbiyet ve tasil saasında islâatlarını devam etecek ve bunıñ ile bergi sistemasını yañartmağa, energetik mustaqilligini kötermege, ihrac eticilerge, çiftçilerge ve alimlerge yardım etmege qararlaştıra. Ukrainada yañartuv fondu ve energetik semereligi fondu meydanğa ketirilecek. İlk üç ay içinde qabarcılıqqa qarşı mahkeme çalışıp başlaycaq, yılnıñ ekinci yarısında ise qurtarıcı aviatsiya. Наступному році ми фактично Kelecek sene aviatsiya yardımınen yañı qurtaruv sistemasını meydanğa ketirecekmiz. Fevqulâde vaziyetler devlet hızmeti, ekimler, quvetçiler er türlü çağıruvlarğa, er türlü yerlerde qarşılıq kösterip olacaqlar. Bu kibi qurtarıcı aviatsiya İçki işler nazirliginiñ esasında yaratacaq ve çeşit ameliyatlarnı idare etecek. Авіація.